Yusef, i tikkelt nniḍen azul fell-ak. Azul a Lunis. Ala, ad nehḍer ɣef udlis-agi, tessufɣeḍ-d adlis umi tsemmaḍ La Porte de la Mer, yeɛni tawwurt ɣef lebḥer, am akken-nni nezmer ad akken ad t-nefhem, d tiṭ ɣef tmura n lɣerba, am tmurt n Fransa, am tmurt n Lezzayer, deg wayen yakan i d ad-tehḍer daxel d yiwet n teqsiṭ, fi i d ad-tuɣaleḍ, teḥkiḍ-tt-id daxel n tidet, yeɛni ayen i d ad-textareḍ, anda i d-thedreḍ ɣef yiwet n tmeṭṭut, d tilemẓit, isem-is Amina, i deg nḥafen i wakken ad d-tesker sin n tarwa-s, Mennac akked Juba, yecbeḥ yisem Juba, d'ailleurs, i d ad-textareḍ daxel n wungal-agi. I tazwara, asteqsi amezwaru, yeɛni, umbeɛd ad nehḍer ɣef telqi n yidles-agi, n wungal-agi. Acimi textareḍ, yeɛni, ixef-agi igerrzen, le titre, La Porte de la Mer? Tawwurt n yilel, neɣ tawwurt n lebḥer, d amkan yellan deg temdint n Bgayet. D amkan i tebna tgelda n At Ḥemmad, At Ḥemmad-agi-ni sɛan tagelda meqqret aṭas, tesɛa, di lawan-nni, sɛan tamussni, même les Européens-agi-ni ttasen-d, ttlemmiden dinna di Bgayet. Ar ass-agi-ni mazal tella tewwurt-agi-ni. Nekkini zik aṭas uya, mi ara d-ɛeddiɣ ɣef tewwurt-nni, qqareɣ-as i yiman-iw nekkini, qqareɣ-as, balak yiwwas ad aruɣ ungal, ad s-semmiɣ akkagini, isem-agini, Tawwurt n yilel. Xaṭer yecbeḥ aṭas, u daɣen tawwurt-nni tecbeḥ, u d amezruy n tmurt n Leqbayel, d amezruy n tmurt n Leqbayel i yesɛan cciɛa, i yesɛan azal meqqer. Yewweḍ-d wass, yeffeɣ-d wungal-agi-ni, dagi-ni di Lpari, d tameṭṭut i d-yettmeslayen, tḥekku-d tudert-is deg tmurt n Leqbayel, umbeɛd truḥ ar Lezzayer, umbeɛd truḥ-d ar Lpari. Atan taqsiṭ n wungal-agi-ni. Voilà, d ayen i d igerrzen, u tirga-k wwḍent, tessufɣeḍ ula kečč, tanemmirt, wad yessewḍ, imi akka i d-tenniḍ teḥkiḍ-d amek, yeɛni, tessawḍeḍ-iken ad taruḍ adlis-agi, neɣ ungal-agi. Ayen nwala daxel, yeɛni daxel n wungal i d turiḍ, thedreḍ-d daxel, yeɛni xas ma yella kra d taḥkayt, d taqsiṭ-ines n tmeṭṭut-agi, acu kan tettuɣaleḍ-d ula ɣef udabu, amek akken ddren yilmeẓyen di tmurt n Lezzayer, ama ɣef uḥric n teɣlist, yeɛni sur le plan sécuritaire, ɣef tdamsa daɣen i d ad-thedreḍ, amek nḥafen, amek yenḥaf ugdud azzayri. Yella waya a Lewnis, d tidet, tura ungal, wid yettarun, yettaru bac ad d-yini daɣen ayen yellan deg tmeddurt n lɛibad n tidet. Tameṭṭut-agi-nni tettmeslay-d, ad temmeslay-d daɣen ɣef Juba, d gma-s nɣan iǧadarmiyen deg tmurt n Leqbayel. Ad d-nini tidet kan, nekkini uriɣ-d ungal-agi-nni bac ad d-mmeslayeɣ aṭas ɣef tefsut taberkant, xaṭer ur ilaq ara ad tt-nettu. Yeḍra wayen ur iqebbel leɛqel, idammen, aṭas, ad d-nini, tmuḥeqranit i yeḍran, u mazal ar ass-agi-nni wid yenɣa adabu azzayri ur ɛeddan ara di ccreɛ, ad d-nini kan tidet, tura ur ilaq ara ad nettu annect-a. Nekkini uriɣ-t-id deg wungal bac wid ara d-yasen ad s-inin quand même llan wid ixemmen ar wannect-a bac ur nettettu ara. Tira daɣenni, yeɛni, win yettarun yebɣa daɣen ad d-yini, yebɣa ahat ad d-yessaki ciṭuḥ agdud, ɣas ulamma mačči aṭas n wegdud i yeqqaren tiktabin, ad d-nini tidet kan, mais, maca ayen yuran yettɣima, yettɣima d tmerkaḍin, donc dans les bibliothèques, donc zemren wid ara d-yasen azekka ad t-ɣren. Voilà. Ayen ifazen deg-s daɣen wungal-agi i d turiḍ, yeɛni, je parle beaucoup plus du style, yeɛni amek tira i d textareḍ i wakken ad taruḍ. Yeḍra xaṭer d aneɣmas, d journaliste, d aneɣmas en même temps. Annect-agi deg iri-k i wakken ad textireḍ, yeɛni yiwen ubrid isehlen maḍi, i wakken win ara t-yeɣren ad t-yefhem, ad taweḍ yid-s. Illa waya, tura win yettarun deg iǧernanen, tettɛawan-it tira-nni. Tira-nni daɣenni tetteddu yal ass, tzemreḍ ad tiliḍ xir n yiḍelli. D acu, tira daɣenni n wungal temxalaf cwiya d tira umesǧernan, akka. D acu, win iḥemmlen tira, yezmer dima ad iddu deg ubrid-nni. Nekkini si zik ḥemmleɣ tira. Amek ḥemmleɣ tira? Xaṭer asmi nella d imecṭaḥ, yemma, ssawḍeɣ-as azul d ameqqran, d aḥmayan, tḥekku-yaɣ-d timucuha, timucuha n Leqbayel. D nettat i iskecmen, yeɛni, lebɣi-agi-nni n tira. Voilà, exactement. Et en plus, ayen bɣiɣ ad k-id-iniɣ, yeɛni s zzyada n wannect-agi, mi d-heddreɣ ɣef tira i textareḍ, axaṭer truḥeḍ srid ɣer yiswi. Droit au but, deg wayen i d ad-tessefhameḍ, ila waya, ila waya, nekkini uriɣ déjà aṭas n wungalen, aṭas n yidlisen, même idlisen n tsertit, dima bɣiɣ ad iniɣ ayen yellan, ur ttagadeɣ ara deg udabu n Lezzayer, ni n Fransa, ni n wiyaḍ, bɣiɣ ad iliɣ d amaziɣ, bɣiɣ ad sɛuɣ awal n tlelli. Voilà. U tella yiwet n tɣawsa daxel n wedlis, ayen icebḥen deg-s daɣen, axaṭer thedreḍ-d ɣef kra n temsal, tikwal, am akken yeṣɛeb d fell-asent lmenṭeq, ad tent-id-tiniḍ, ladɣa di tmurt n Lezzayer, wid iheddren f ddin, wid ixeddmen kra n tɣawsiwin, ayen i tent-yeɛnan nutni, acu kan nekkni d leḥlal fell-aneɣ, d leḥram ɣef wiyaḍ, akk annect-agi tenniḍ-t-id daxel, c'est comme akken i k-id, réellement, tu as osé, quoi. Ben, en tout cas, j'ai essayé, hein. Nekkini, je n'ai pas de tabou, akken qqaren s trumit. Ayen yellan, yella, neẓra-t akkit, hein. Tura, ddyanat-agi-nni ssexdamen-ten lɛibad, mačči kan deg tmurt n Lezzayer, hein, même deg tmura umaḍal maḍi, hein. Ssexdamen-ten, nekkni atan taggara-agi-nni bɣan ad rwin tamurt, xaṭer même tamurt n Leqbayel, hein, la salafisation-agi-nni, faut faire attention, hein. Nekkni nettqadar ddyanat, Leqbayel amek ttgallan? Ttgallan aḥeqq jmiɛ liman, c'est-à-dire au nom de toutes les croyances, on respecte les croyances. L'islam est majoritaire, mais l'islam kabyle n'a jamais fait de problème, hein. Baba, yemma, lejdud-nneɣ ttẓallan, mais ur dxilen ara iman-nsen deg tmeddurt n wayeḍ, win akken yebɣa lɛebd ad yidir, ad yidir. Voilà, imi textareḍ tameṭṭut justement di teqsiṭ-agi, axaṭer tameṭṭut d ṣṣeḥ c'est le personnage, acu kan tewwiḍ-tt ɣef tidet n tmurt n Lezzayer, ɣef udabu, ɣef tmeḥqranit i yellan di tmurt n Lezzayer, si tmunent alamma tenniḍ-d am akka truḥ-d alamma d tamurt n Fransa. Mačči d tajmilt i txedmeḍ i tmeṭṭut? D tajmilt, d ṣṣeḥ ayen i d-tenniḍ a Lewnis. Ayɣer i fkiɣ awal i tmeṭṭut? Xaṭer tameṭṭut ar ass-a, ad t-id-nini tidet, ur tesɛi ara awal-is, ulamma di tmurt n Leqbayel, ad d-nini kan tidet. C'est vrai, il y a eu des améliorations, hein. Llant lecɣal seggment ciṭuḥ, ass-agi-nni tilawin xeddment ulamma di tmurt n Leqbayel, mais mazal, hein, abrid mazal iḍul, akka, nniɣ-d, tameṭṭut-agi-nni tenna-d akk ayen i tt-iceɣben, akken i tettwali, tenna-d tidet-is. Balak mačči d tidet-nneɣ nekkni s yergazen. D acu kan, ilaq ad s-nsel i tidet-agi-nni daɣen-nni. Voilà, d tidet. Tella yiwet n tɣawsa nniḍen, axaṭer deg imeslayen i d-tettextireḍ di tira, d tidet, tira tikwal qessiḥit, axaṭer teqqareḍ tidet n wayen yakan i yellan di tmurt n Lezzayer, win i tettidir tmeṭṭut-agi d-iḥekkun taqsiṭ-agi. Acu kan, greɣ tamawt, yella wanda nniḍen teǧǧiḍ akken ciṭuḥ usirem-nni, dima yella, u thedreḍ-d ɣef yilmeẓyen. D tidet, hedreɣ-d aṭas ɣef yilmeẓyen n tmurt n Leqbayel, xaṭer ttnaɣen, asirem yella, taqcict-agi-nni, ɣas llan aṭas iɣeblan deg tmeddurt-is, d acu kan, tettnaɣ, tennuɣ, u mazal tessaram, hein. Donc, effectivement, asirem yella, yella, ur ilaq ara, di tmurt n Leqbayel, neɣ dans toute l'Afrique du Nord, hein, il faut pas perdre espoir. Asirem ilaq daymen ad yili, ass-a, azekka. Voilà, justement, Yusef, ad farṣeɣ tagnit yid-k, imi wagi d adlis xas 144 n tewriqin, yeɛni, acu kan, d ayen i d-textareḍ deg-s, axaṭer truḥeḍ srid ar wayen i tebɣiḍ ad d-tiniḍ deg yiswi n teqsiṭ-agi i d-teḥkiḍ. Yadra, amek i tettwaliḍ keččini s yiman-ik, s yisem-ik d aneɣmas tura, amek tettwaliḍ liḥala n tmurt n Lezzayer, ma d-neffeɣ seg wungal-agi? Non, tura ad d-nini kan tidet, a Lewnis, tamurt n Lezzayer txuṣṣ tugdut. Bla tugdut, tamurt n Lezzayer jamais ad taf iman-is. Ur tezmir ara ad taf iman-is. Wid iḥekmen di tmurt n Lezzayer, ils ne sont pas légitimes, hein. Ulac les élections igerrzen. Wid yeṭṭfen tamurt n Lezzayer, iṣfan, ih, akka. Wid yeṭṭfen tamurt n Lezzayer, adabu, atan dagini depuis l'été 1962, amek ṭṭfen adabu, ṭṭfen-t s ddreɛ, nɣan 1000 personnes, hein. Le clan d'Oujda a pris le pouvoir après avoir tué 1000 vrais maquisards, hein, de l'ALN. Seg wass-nni ur sserḥen ara. Tura nekkni ur d-neqqar ara akk ayen akk yellan di tmurt n Lezzayer d aberkan. Mačči d tidet, xaṭer llant tilawin, llan yergazen yettnaɣen, llant timsal, quand même, ddant ciṭuḥ deg ubrid igerrzen. D acu kan, nekkini, wagi d ṛṛay-iw, bla tugdut ur nezmir ara ad neddu ar zdat, ur nezmir ara ad nebnu tamurt akken i twata lḥal. Voilà. Asteqsi uqbel aneggaru, mbeɛd ad uɣaleɣ ɣer wungal-inek, 18 n yiseggasen wasmi i deg tenɣa Lwennas Meɛtub. Ur tettwaliḍ ara dakken ayen i d-nenna deg uɣmis-agi, ass n wass-agi, asteqsi yeqqim kif kif yiwen-is, anwa i yenɣan Lwennas Meɛtub, teqqim kan akken d tidet a tamacahut. Lewnis, nekkini umneɣ belli adabu-agi-ni azdayri n tura ur ixeddem ara ayen ilaqen bac ad d-yaf anwa i yenɣan Lwennas Meɛtub. Tamsalt-agi-ni tella en connexion avec tugdut. C'est dans un système démocratique qu'on pourra faire une vraie enquête. Neẓra akkit d acu yeḍran, yal yiwen d acu d-yeqqar, mais nwala belli il n'y a pas eu de procès. Et là, il y a eu un faux procès, mais on n'est pas allé au bout des vraies questions. Donc, d acu kan bɣiɣ ad d-iniɣ, au-delà, hein, de l'enquête, argaz-agi-ni d argaz d ameqqran, yeǧǧa-d mačči kan di ccna n teqbaylit, yeǧǧa-d taqbaylit. Taqbaylit mačči kan d tutlayt, mačči kan d ccna. Netta tudert-is akkit, ifka-tt i tutlayt-nneɣ, ifka-tt i yidles-nneɣ, ifka-tt i tugdut. D aya i d ayen igerrzen aṭas, aṭas. Argaz-agi-ni immut, mi mazal yedder, akken i tt-id-tenniḍ deg wawal-ik. Voilà. Yedder u mazal ad yidir. Ad yidir, voilà. La porte de la mer, pourquoi pas le prochain ad yili la porte de l'espoir, hein. Il y a beaucoup d'espoir dans la porte de la mer, tawwurt-agi n yilel, hein. Tout à fait. Déjà, il y a eu beaucoup d'échos. Hier, j'ai fait une présentation dédicace à Paris. Azekka ad iliɣ di Lyon, donc la librairie Terre des Livres, à partir de 16 heures. Donc, c'est juste une petite contribution pour notre mémoire collective, pour la mémoire kabyle, pour les gens qui se battent et pour apporter aussi un peu d'espoir aux uns et aux autres. Tanemmirt-inek a Yusef Ziram, qqim kan akka d Ulac fell-as, tanemmirt a Lewnis. Tanemmirt-inek a Yusef Ziram. Ad smektiɣ kan d akken ihi idlis, am akken i d-nenna, neɣ ungal La porte de la mer, d win i deg llan, teẓram d akken yella azekka, ihi ur zgalet ara taswiɛt, i wakken ad truḥem ama d Lyon, Terre des Livres, anda dinna ɣef 4 n tmeddit, i wakken ad d-yili ustenyi dɣa n umyaru Yusef Ziram, ad temlilem daɣen yid-s, u daɣen d tagnit i wakken ad teɣrem ungal-agi i icebḥen nezzeh. Nekkin ur d-iniɣ d akken i wakken ad t-teɣrem. Tanemmirt-inek a Yusef.